Simbulan. Pinasa ka sa ilalim kay Dudok. Dudok to number 2 Banal. 2 points yan. 3-point lead, Pati. Tagyawang. Gipoy. Pasa sa kay Morin. Tumapala si Cordry. Wala rebound. Kapit, papunta kay Sagay. Sagay. Flat. 8 seconds shoot. 8 seconds to shoot. Sagay. Wala. Tinamaan. Noresta bate sa foul muna. May foul daw muna. Masababa. Foul by jersey number 17. Sagay. Substitution. First personal foul by Mr. Sagay.